El nihilismo nunca descansa, haciendo trampas con los sentidos, y contigo juega sus cartas para hacerte rehén de los instintos. El hedonismo a veces amaga con cantos de sirena a los flojos de espíritu, y lo hace a través de la afinidad con otro espíritu, un escocés noble y obsequioso, whisky siempre dúctil y maleable. Y blando, vagabundeas por un universo satisfactorio, repleto de artificiales necesidades. En entretenimientos ausentes de lo natural, vacuo de atisbos de caridad y de pasiones desbordadas que te hacen sentir mal. Acabas con la memoria anulada mientras te hundes en cenagales, no haciendo pie, y los actos son pesadas piedras para hablar callando desde la absoluta intrascendencia. No saber nadar contracorriente, arrastrado por caudalosas palabras, acabas calado y con el presente anegado por la falta de anclajes en la trascendencia. Ozas en el forraje de un existencialismo esponjoso que oprime y es indigesto, aflorando gases y vómitos desde reflujos ulcerosos, siendo siempre un errante andrajoso. Acabas mientras eres y eres mientras no seas nada. Ese es el camino contemporáneo, escalar las paredes más empinadas para constantemente caer y volver a empezar. Hastiado de pedir limosnas, rezas para acabar lo empezado, braceas y boqueas buscando aire vivificador, arrodillado recibes el bautismo de infinita luz y sueñas con la redención y volver a renacer. Vuelves a ser un creyente bautizado por el agua de vida y los sentidos renacidos, un converso del single mal que ve milagros a la sombra de un roble y que se bebe el hedonismo para no volver a dudar.